Hepinize yeni merhaba arkadaşlar. Birkaç yapabildiğim sesleri size göstereceğim. Mesela şu. Ya ben seni çok seviyorum. Sen varsın. Bu gibi şeyler. Bir de Şirin Baba sesi. Şirin Baba seni çok seviyorum. Allah'a emanet ol. O da var. Dostum nasıl gidiyor işler? İyi gidiyordur inşallah. Hadi görüşürüz evladım. Seni çok seviyorum. Hadi baba. Bu gibi şeyler de var. Şat abim yapabilecek mi bilmiyorum. Bu devamı gelir ya da gelmez. Vallahi bilmiyorum yani. Hadi bay bay. Allah'a emanet olun. Hadi görüşürüz. Bay bay. Seni çok seviyorum. Allah'a emanet ol. Hadi bay bay.